Imeddukal leḥbab, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen tikkelt nniḍen. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen, akken ad nkemmel ass-agi daɣenni. Ilaq ad teḥṣum kan belli la vidéo n wass-agi d akemmel kan i tin akken iɛeddan, ma tecfam, xaṭer wwiɣ-d asentel meqqer ciṭuḥ, dɣa ferqeɣ-tt ɣef sin yeḥricen. Ihi ass-agi ad kemmleɣ ameslay ɣef wayen yeɛnan lɛid n usuref neɣ la Pâque. Ukked nniɣ-d ad d-nawi awal ɣef wayen yeɛnan tiremt n usmekti neɣ la Sainte Cène i xeddmen imasiḥiyen, bac ad nẓer acu assaɣ yellan gar-asen neɣ d acu umgarad yellan gar-asen. Ihi, ma tecfam, ḥebseɣ-d ameslay akken iɛeddan si tseddart-nni, Yuḥenna 1:29, anda akken i k-yenna, mi akken iwala Yasuɛ Lmasiḥ ad d-iteddu, yenna-yak: "Atan izimer Ṛebbi i d-yusan i wakken ad yekkes ddnub n ddunit." Ad nwali d akken Yeḥya Aɣeṭṭas yeɛqel Yasuɛ Lmasiḥ d anwa-t. Yenna, isemma-yas izimer n Ṛebbi. Yeɛqel am wakken-nni d netta i d-yusan deg umkan izimer-nni yettunefken d asfel di Lɛehd Aqdim, win akken xeddmen wat Isṛayil di lɛid n Tfaska, ttaken izimer ɣef ssebba n leɛfu n ddnubat-nsen, i wakken ad d-smektin daɣenni ayen akken i yexdem Sidi Ṛebbi yid-sen, mi akken i d-neḥka tikkelt iɛeddan, belli mi akken i d-yessufeɣ si tkelwa n Maṣer, izimer-nni i zlan akkenni, mi ddmen akkenni idammen-nni iḍlen ɣef tewwura n yexxamen-nsen, yella-yasen d ssebba n leslak, imi lmut ur tennul ara imenza n yexxamen-nsen. Yerna daɣenni, yeqqar-k wawal n Sidi Ṛebbi d akken mi akken llan deg uneẓruf, teddun, leḥḥun azal n 40 iseggasen, agdud-nni, icifaḍ-nsen d llebsa-nsen ur qqirsen ara. Ṣafi, ayen akken xedmen akken, yella-yasen d tawaṣra, yella-yasen d lemḥarba i tudert-nsen. Daymi At Isṛayil ttmektayen-d annect-nni, xeddmen lɛid-nni, azal n tmanya wussan nutni ttɛeggiden lɛid-agi n Tfaska. Lameɛna, ma nuɣal-d asmi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, ad naf mi d-yewweḍ ass-nni n lɛid n Tfaska, mi d-yeqreb wass-nni, yenna-yasen i yinelmaden-is: "Ruḥet zwiret ar yiwen uxxam akken iceggeɛ-iten", yenna-yas: "Heggit dinna tafaska", lmeɛna-s heggit akk ayen iwalmen i tmeɣra-nni. Qqimen, umbeɛd iruḥ ɣur-sen, qqimen, setten. Sina, awal n Sidi Ṛebbi yenna-k d akken Yasuɛ Lmasiḥ yeddem-d lxebz, neɣ aɣrum, surfet-iyi, aɣrum mebla iɣes, iḥmed Sidi Ṛebbi, yečča, iferq-asen i yinelmaden-is yellan yid-s, yenna-yasen: "Tagi d tafekka-w neɣ lǧetta-iw ay yettumudden fell-awen, ay yettunefken fell-awen ɣef umidag." Yeddem daɣen taqbuct n waman n tẓurin, yeḥmed Sidi Ṛebbi, daɣen yeswa seg-s, yefka-yasen daɣen i yinelmaden-is, yenna-yasen: "Wigi d idammen-iw ay azzlen fell-awen." Twalam, Lmasiḥ, yeɛni, ur yeffir ara ɣef yinelmaden-is ayen akken ad d-yeḍrun, imi yenna-yasen d akkenni, sya yumayen kan akka, gar-aneɣ kra n wussan, yumayen kan, atan aql-i ad, yeɛni, ad iruḥ d asfel, ad t-ṭṭfen imaren Iṛumaniyen, ad t-awin, ad t-ṣellben ɣef umidag. Lameɛna yeǧǧa-yasen-d lewṣaya-agi, yenna-yas: "Xeddmet ayagi n wagar-awen i wakken ad wen-yili d asmekti, ay tettmektayem ayagi, axaṭer nekkini atan ur ttɛawadeɣ ara ad xedmeɣ ayagi yid-wen, alammi d asmi ad uɣaleɣ, neɣ ad nemlil di tgelda n Baba Ṛebbi, tgelda igenwan." Twalaḍ, yeɛni, Yasuɛ Lmasiḥ yebɣa ad sen-d-ibeggen belli d netta i d izimer-nni i d-yusan i wakken ad yettunefk f ssebba n ddnubat-nsen, ddnubat-nneɣ akk nekkni merra, d winna ad d-yawin leɛfu n ddnubat-nneɣ, akken yella izimer-nni ttmuddun zik wat Isṛayil i wakken yal aseggas ttaken azimer i wakken ad yawi leɛfu n ddnubat-nsen. Akken Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d yesnekmal ayagi. Dɣa d ayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, même akken yella ɣef umidag, yenna-yasen: "Kulci yennekmal." Lmeɛna-ines, ulac d acu i nezmer ad s-nernu i leqdic n Lmasiḥ. Daymi nekkni s imasiḥiyen ass-agi, ur nezmir ara ad d-neddem kra ikerri neɣ kra izimer, ad t-nefk d asfel, ad t-nezlu i wakken ad nawi leɛfu n ddnubat-nneɣ, imi d Yasuɛ Lmasiḥ i yesnekmalen ayagi ɣef umidag. s teflest-nni kan i yesɛa deg-s, f wayen akken yexdem, d annect-nni kan i izemren a ɣ-d-yefk, ama d leslak, ama d ḥellu, ama d wayen akk yellan, amek ad iniɣ, ma zemreɣ ad iniɣ, d ayen akk ara nesfaydi seg wayen akken yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ kan ad cerkeɣ yid-wen daɣen kra n tseddarin di Yuḥenna, ad naf di Yuḥenna 6, ihḍer-d aṭas, Yasuɛ Lmasiḥ ihḍer-d ɣef yiman-is, ibeggen-d s kra n tseddarin belli d ṣṣeḥ netta i d izimer-agi n leslak. Imi yenna-yasen i yinelmaden-is, yenna-yas: "Win ara yeččen si tfekka-inu, neɣ win ara yeswen seg idammen-iw, atan ad yesɛu tudert n lebda, yernu ad t-id-snekreɣ ass aneggaru si lmeytin. Ass ad t-id-sseḥyuɣ si gar lmeytin." Daɣen llant kra n tseddarin akken di 6, Yuḥenna 6, toujours 50, 51, yenna-k: "Nekkini d aɣrum yeddren", yenna-k: "Nekki d aɣrum-nni yeddren i d-iṣubben seg yigenwan." Yenna-k: "Win ara yeččen seg uɣrum-agi, atan ad yidir i lebda. Yernu aɣrum ara s-d-fkeɣ yettmettil-d tafekka-inu i awen-d-ifken tudert n lebda." Twalaḍ, yeɛni Yasuɛ Lmasiḥ ibeggen-d i yinelmaden-is, u i nekkni daɣen ass-agi, belli d netta i d aɣrum-nni yeddren, d netta, d tafekka-nni-ines i yettunefken ɣef umidag, d idammen-nni-ines i yuzzlen ɣef umidag, d winna i ɣ-d-yettaken i nekkni tudert n lebda, u yessuter-aɣ-d i wakken ad nxeddem ayagi, ad nečč seg uɣrum-is, neɣ ad nečč si lǧetta-s, yernu ad nsew seg idammen-is, s lmeɛna, yeɛni di ṛṛuḥ, d annect-agi a ɣ-d-ifken tudert n lebda. D tagi umi neqqar tiremt n usmekti, d tagi nxeddem, la Sainte Cène i nxeddem pugar-aneɣ nekkni s imasiḥiyen. Daɣenni, ma nuẓa ciṭṭuḥ di Tira Iqedsen, ad naf belli di tektabt Uweḥḥi, di taggara n tektabt Iqedsen, ad naf di tektabt-agi n Uweḥḥi, nnbi Yuḥenna, Sidi Ṛebbi iweḥḥa-yas-d d anwa-t izimer-agi, neɣ amek i yella izimer-agi n leslak yellan di Yasuɛ Lmasiḥ deg yigenwan. Ad naf di aṭas n tseddarin ihedder-d, yeqqar-ak belli deg yigenwan iwala lɛerc n Sidi Ṛebbi, syin ayen-ik di lemmas-nni n lɛerc iwala izimer-nni am wakken d izimer yemmezlen, u yernu ayen-ik iwala azal n 24 n yemɣaren i d-yezzin i lɛerc-nni, akked rebɛa lḥiwan yeddren, i s-isemma des êtres vivants, inek irkelli sejden zdat n izimer-nni, ttɛebbiden izimer-nni, yernu cennun-as leḥmadi i izimer-nni. Izimer-nni ihi d Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi, ay imeddukal, a leḥbab, akka i d-ssawḍeɣ ass-agi ɣer taggara la vidéo-agi. Ur bɣiɣ ara ad sṭuqteɣ aṭas ameslay. Ssarameɣ d ayen i wen-d-yewwin lbaraka i twaculin-nwen, i yixxamen-nwen. Lameɛna uqbel ad d-kfuɣ kan ameslay, bɣiɣ kan ad d-iniɣ kra imeslayen i yellan di tektabt-agi n Uweḥḥi n taggara n ddunit. Akken i k-yeqqar, bɣiɣ ad t-id-iniɣ ula nekkini, ad cehdeɣ yis-sent ass-agi. Ula d kunwi ma tebɣam ad t-id-tinim yid-i, xaṭer sɛant lmeɛna d ameqqran, d leḥmadi, ad nessali i Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ i iruḥen fell-aneɣ d asfel, netta yellan d izimer-agi n leslak-nneɣ ass-agi. Ihi, ad s-nini jmiɛ, nekkni akked lmalayek akk deg yigenni, ad s-nini atan ihi keččini izimer i iruḥen d asfel fell-aneɣ, aql-ik tuklaleḍ tazmert, tuklaleḍ lɛezz, lekyasa, lɛaḍima, leqder, ccan, leḥmadi i lebda. S wakka ihi, a leḥbab, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ar tikkelt nniḍen, di la vidéo nniḍen. Ur tettut ara kan, ma tebɣam ad iyi-d-tketbem neɣ iyi-d-tarum, ma tebɣam ad tferqem daɣen la vidéo-agi, ferqet-tt i yimeddukal-nwen, i wid tessnem, neɣ même wid ur tessinem ara. Ssarameɣ ad tili d ssebba n leslak n waṭas n yemdanen. Ma d wid yumnen yakan s Lmasiḥ, ad sen-tili d ssebba n useǧhed d lbaraka i tudert-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.